tusun nung hun hoihtak Pathian in a i hon bawlsak a, kipahhuai sa mahmah. I camp Pathian kithuahpihna ziakin buaina om hetlou in a, tutan i zang tou thei a. I camp in a tuptak ginna a na om nau hiam chih kivelchian thei di, huan a hotdamna thu gen lut thei phial ta ding a Toupa'n hon kithuahpih ziak manpha i sa, masa in Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. I thugen uh hi na na ngaihkhiak tou uleh zan sun pumpi in hotdamna a poimoh dan, i Pathian masa dia poimoh pen ahihdan kon sutpih a. Tuni'n zingkal a den a khelhna thu ka hon sutpih a. I hun masa a khelhna a original i gen a, huai in nang hon effect, kei hon effect ahihdan i gen a. Huai apat leh saltang khin, huchih lai in den in a Pathian lim lang a i na ki en a, a ching zou i omlouh dan i gen a, khelhna thu toh kisai gen beh nawn het kei leng leh, khial ta, chinglou mah ahihdan, gawtmun lou ngal i tan di omlou ahihdan thei ta din kon ging ahi. Theihna mai hilou a, khial mah ka hi chih a conviction kha nasepna poimoh ahi. Huchih lai in a Laisiangthou in a poimoh mahmah a gen, ging un a chi a, ginna a poimoh dan a gen a. Huai ban ah kisik un chi a, hotdamna ding a kisikna tellou hotdamna chu bukim lou ahih ziakin a, tusun nung in a kisikna i chih bang ahia, ginna i chih bang a chih i gen lut dia. A kisik taktak mite'n a gin di pa uh tuni tak chiang hon gen lut ding a, Toupa'n phasak leh maitamsapna tuzan apan a hon pat sawm ka hi. I Laisiangthou a bului pen tawi na om uleh, huai kon zat khel aw tu hun a. Ni kua a, a bului pen tawi. I neih masak pen. I kizat khel zual mai aw. A ziak hiai a kipan in a, ka baihat zawk a tam ziak in a, kei leh huai ka zatna sawt nailou. Ahi a, Laisiangthou i baihat khenkhatte a mun a mual kha hiai a lui pen a kithei siam zaw deuh a ka theih ziak in a, hiai ka hon zang sese di hi. I Luka bung 15-na hon phen di ua leh. Luka bung 15-na. Luka bung 15-na kha, a vek a sim dek thalou ka hi, hilele i theihsa hi a. Huai lak a i theih diak tapa taimang ahi a. A mang ngen thum a gen suk a, hiai a, khatna belam mang, nihna makhai mang, thumna tapa taimang. Hileh hiai a, a mangte sang a kisikna hiai text in a tup ahi a. Kisikna kichi a poimoh dan. Hiai gen suk in sim masa zual in en masa leng ka ut a, kisikna kichi a poimoh khiak dan en suk masa leng ka ut ahi. Ka hon sim ding a, tang 1 a kipan in a, tang 10 tan. I kon sim dek leh kal lak lak hong khawl di, a tapa taimang tanchin pen hon gen thoh di ka hi. Huan siahkhon mite leh mikhialte tengteng in a aw za dingin, a thu za dingin a kiang a hon zuan ua. Huan Pharisaite leh laigelhmite'n, hiai mi in mikhialte a khawl a, a kiang uah an a ne, chi in a phun tuaktuak ua. Huchiin aman a kiang uah hiai gentehna thu a gen a, nou lak a kuapeuh in belam 100 nei unla, a lak ua khat mangsak le uchin, gamdai ah 99-te nusia in a mang pen na muh nawn masiah uh kua ahia zong lou ding. Huan na muh nawn chiang un, tuh kipak takin na liangzang uah na pua ua, huan inn na tun tak un na lawmte uh leh na vengte uh na samkhawm ua, a kiang uah, hon kipahpih un, ka belam mang ka mu nawn ta, na chi uh. Tang 7-na hi ka deih, ka hon hilh ahi, huchibang mah in midik 99 kisik tuan ding neiloute tungah sangin mikhial khat kisik tungah vanmi a kipak zaw ding uh. Hiai chiang kong khawl zual dia. Jesu leitung a hong pai lai in a, mikhialte inn khawng a va tung a, etsakna dingin a Zakai i chih bang a tangpi negu, amah kha tax collector ahi a. Negu a ana chiamteh huaite inn khawng an va ne, a va tun chiang a Pharisaite, sahkhua makai kidiktatsak mahmahte'n, hiai mi in mikhialte a kithuahpih a, chi a lungsim uh a phunsan uleh a lungsim uh Jesu'n thei in chin gentehna gen gei hi ua. Nou lak a mi khat in belam 100 nei henla, a lak a khat mangsak leh kua a muh nawn masiah hoihtak a zong lou di. A muh nawn chiang a, a reaction di leh ka theihsa, a vengte samkhawm dia, lawmte samkhawm dia, liangzang a deih thaw takin hon pua dia, ka belam mang mu nawn ta ka hi, hon kipahpih un, a chi. Nou mikhial khat in bawn thil mang na muh, na sukmang uh na muh chiang na kipah bang un, kei ka hong paina san mi mang zong a hong pai ka hi, chi. Belam mi khat in 100 nei, a lak a khat mangsak leh a mang pen hoihtak a na zon mah bang un a, nou mi 100 lak a 99 kidiksakte lak a khat chauh hong kisik leh leh vantung khawng kha ahi, chi. Hiai kisikna thupi dan. Ahihleh chu maw, hiai Laisiangthou pan en leu chin, Pathian in mi tampi a kisik di chu a deih a, hileh a zong taktak khat kia a kisik in leh vangam khawng kha nasep ahih ziakin Toupa min ka phat ahi. Khatveivei chiangin a, Pathian gam nasep kichi leh na baih liai khollou sam ahi. Tung kuan khe zel, tung zel, kuan zel, inn ah leh om manlou phial a, kuan i seppihte office a tu a, ahihkeileh kuan khe se lou a om ua, i chih theih hun om hilele, huai hun chiang hon khamuan zel a ka theih tuh, ngai leh, ka nasep in vantung khawng kha. Huai mahmah in tha hon guan sek a. Kipahhuai ka sa petmah. Huaiziakin en leh hiai mun ah, nou mi khialte'n bawn thil mang na muh chiang, na mansak uh, na muh kik chiang, na kipah bang un, kei apan a mihingte a mangthang ta, huai khat kia'n kei hon zot leh leh, vangam khawng kha ahih ziakin a, kei hong paina san mi khialte'n a ka tun leh, huaite zong a hong pai mah ka hi. A ban hon gen suk nawn a makhai mang. Huan numei kuapeuh in makhai 10 nei in, khat mangsak leh khawnvak deih in inn phiat in a muh nawn masiah kua ahia, hoihtaka zong lou ding. Huan a muh nawn in tua lawmte leh vengte samkhawm a, hon kipahpih un, ka makhai mansak ka mu nawn ta, a chi a, tang 10 ahi ka deih. Ka hon hilh ahi, huchibang mah in, Pathian angelte mah mi khial khat kisik tunga kipahna a om nak. Khatna maw, mi khial khat a kisik leh Pathian in kipahpih, nihna angelte'n a tawm in kipahpih uh. Hiai a makhai mang hon gen a. Hichia, text paidan a hichia, i sut suk leh chu. Numei khat in makhai 10 nei di, khat mangsak di, khawnvak, hichi'n chi lai li, candle teng 10 man va lei di. Zong. Makhai zonna dia. Zong kei leh met zaw leh kilawm. Unau Gangte te'n Bible let un chin makhai nih chih a omna mun pen, tawm talua gawm ni chi'n. Teng khat chia gawm uh ahi chih khat a gen uh. Nal ka sa mahmah. Teng khat chia gawm ziau makhai nih pen. En leh hiai a. Makhai a chih pen kha ei sum dan ahi kei a, Judate kha numei leh pasal a kingai, engagement a bawl ni ua a pasal di in, huai khibah. Makhai tang chiah khawng hi maithei. Tuni a kipan ka zi hita na hi, na pasal hita ka hi, kitenna om nai kei leh leh chia. Engagement ni a a kham lawkna a awhsak. Hichibang a thil manpha numei khat in mangsak leh kiteng theilou di ahi, a muh nawn chia kipak lou tel ahi. Huai bangin kei ka hong paina san kha, mi mang, mi khialte zong hong pai ka hi a. Huchia mi tampi laka khat kia'n Jesu kisik a hondampa a san leh Pathian in a kipahpih banah van angelte leh kipahpih uh. A kipahhuai dan chu maw, tuni a na sep hichi'n na ngaihtuah leh. Kuahiam khat in a khelhna akipan kisik a Jesu hondampa san ngeingei leh vangam ah lawm di hi tel e. Tuni a hiai a i nasep, Delhi a i nasep kuamah hon theihpih kei leh leh. EBC saptuam teng in a thei kei ua, i kim i kiang ah vaite'n a thei kei leh, Pathian hon theihpih ziakin Toupa min ka phat ahi. Thil thupi tak sem ki hi. A ban ah makhai mang hon gen, tapa taimang hon gen suk a. Tapa taimang toh kisai kon sim kei dia, tangthu i theihsa ziakin. A ut a dah in a taimang a, a ut dandan in a om a, a upa kam apan kizuakte kiang a na sum teng zang mang a chia, kizuakte kiang a leh ana om hi di dan hi. Hileh ngai di leh, a sum teng hong bei in lawm teng in a taisan uh. Ne lou dawn lou a om theilou ziakin mi hausa khat kiang va ki interview a. Pu aw, na na hon semsak inla ka nek di hon pia in. Thugentu khat in hichi'n a gen a. Mi hausa pan hoihtaka na et leh a qualification toh kituak din vokan a pesak. A qualification hoihtaka et leh vokan pia. Vokan. Zu dawnte uthuai lou ka sak dan chu maw. Lamka lam bang a vok toh 50-50 a kihawm uh chi dan hi veng aw ken. 50-50. A ha teng vok in ne. A tui teng amau dawn uh. Vokan tui kham. Om ne ne zomah lai maw, nuam nop chi ka sa kei lou tel a. Nen chia chair ka zat ut ziak ahi. Ngai leh hiai tapa taimang toh kisai bangteng hileh a ut a dah in om leh leh a hong kik nawn in. Ngai di leh. A hong kik nawn in a pa'n ana en a, a mu a, ngai di leh. A pa'n a delh. A pa'n a delh. A lungsim ah chu hichi'n gen lai, ka pa in a nek seng lou a tamtam toh. Pa, na inn a nasemte khat in hon pom in chi'n ka va kingen di. En di, a pa'n a delh chih kha, mi khat kisik a, a om nak leh i Pathian pen a ready sa genna ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Pathian lampang kiman khin. En amah i zot di lungsim i neih phot ngai. Huchiin a pa'n a hon pom a, a tawp a, a tawp chih ka lungsim a ka ngaihtuah tuah chiang, sum a hauh lai numeite toh leh kitawp tham di a. A pa tawp toh koi nuam a sa zaw dia. Chih kha ngaihtuah i khemkhem veng aw ken. Ngai leh huai ni a pa'n ngaidam ahi chia a biang a tawpsak kan a nop a sak om din ka gingta kei. A hong pai a, puan hoih pen silhsak un. Huan a khedap hoih pen bunsak un. Bangziak a khedap bunsak dia thu pia i chih leh na ngai di leh. Huai lai a nasemtu servant sikha kichi himhim khedap bun omlou. Hiai pa, a pa kiang a nasemtu khedap leh bun tak lou a, va pai dia a kilamet lai in a pa'n a ta in a pom a, ngai leh khedap a bunsak. Ngai leh Pathian kiang a mi khial khat hong kisik naknak leh maw, a nasemtu a sikha'n pom lou in chin a ta diktak a'n pom. Huan a zungbuh a bunsak. Zungbuh i chih kha gou luah etsakna ve. Hiai mipa'n a gou tan di tengteng amah a la khe khin ahi. Huai kilamen nawnlou hong pai leh a pa'n, bawi, nang a di leh gou ka nei lai. Etsakna in zungbuh a bunsak. Huan a bawngnou a goh a, bang etsakna hiam i chih leh a khateh nen, a tamtam toh chia khateh nen kilamen pa, a pa table a a nek, huai bang etsakna hiam i chih leh, mi khial khat in Jesu Khrist hon zot ngeingei leh ngai aw, ni khat ni chia nitak ankuang Jesu Khrist toh um khawm di etsakna hi nawn chi. Huan a puan a silhsak. Vuaktang phial hong pai din ka gingta hiai mipa. A ziak a nek di om nawnlou ziak a puan leh banda gai dia gingta hi veng. Puan vuaktang phial hong pai hi lele, a pa'n puan in a tuam bangin ngai bangchi tuk tengin gilou in vuaktang leh chin leh Jesu Khrist itna in hon tuam ban ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Mi kisikte a hampha pen ahihdan hiai Laisiangthou in hon musak a, kisikna Toupa'n a pom. Huaiziakin hiai kisikna thu tuni i sutsukna dia manpha hi, Toupa'n kipahpih ahi, van angelte'n kipahpih uh ahi, Pathian ei a dia a mansa om ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist a hotdamna kichi a mansa, a mansa. En i va san di ahihna thu gen leng uthuai. Kisikna leh ginna kichi kon gen ma deuh in hiai bangziak a ngaihdamna thu gen dingin khelhna thu i gen masak hiam? Tutan a ngaihdamna thu gen nailou ki ve. Hileh Toupa'n hon kithuahpih leh tuzan ka gen dia, zing chiang zing gen ka sawm lai a, a ban a leh a poimoh leh ka gen lai dia. A dang tengteng Christian life nungzuihna toh kisai genna dia ka sit bawl ahi. Ahi a poimoh dan zil a zing chiang i chian zoh kei leh chu zing chiang pumpi Jesu Khrist a ngaihdamna thu genna di leh zat theih. A zen en a leh a, bangziak a ngaihdamna thu gen ut se lou in khelhna i gen uh hiam i chih. A dawnna chiang dia ka gintak, bangziak a na ki-etsak chiang a ultrasound kila a, ahihkeileh CT scan khong kila masa na hiam chih leh, na natna zong na hia, huai na muh chiang chu kilak thakthak a ngai kei, a damdawi apply a ngai. Huai bang in tua, en a na khelhna zong hi, a ziak Jesu Khrist in mi khialte tan dia hong pai ahih ziakin. Hiai Laisiangthou a chiang, a chiang e, den a kon gensa. I Luka bung 5-na tang 30 apan 32 kikal ahi. Kon sim sese di. Luka, i khelhna thu i gen masakna ziak. Luka bung 5-na tang 30 apan 31 kon gelhna a, hileh 32 tan i kon sim di. Luk bung 5 tang 30 ah. Luk bung 5 tang 30. Luk bung 5-na tang 30. Na ngai dua leh. Huan Pharisaite a laigelhmite uh toh a nungzuite kiangah a phun ua, bang dia siahkhonmite leh mi khialte kiangah ne a dawn na hi ua, a chi ua. Huan Jesu'n a kiang uah, mi damtheite'n doctor a kiphamoh kei uh. Mi damtheiloute'n a kiphamoh zaw uh, mi diktatte sam dinga hongpai ka hi kei a, mi khialte kisik dinga sam din hongpai ka hi zaw, chi in a dawng hi. Nak chian e mai zen e. Den a kon gen bang Pharisaite, a laigelhmite uh, hiai scribes kichite, Pathian thu zui a kingaihtuah a saptuam makaite'n Jesu mi khialte in a tunga a nek a dawn chiang bang dinga hiai mipa mi khialte tunga a nungzuite toh ne uh hiam? Chia hon phun leh Jesu'n a lungsim uh a theih ziakin hichi'n hon gen a, mi damtheite'n doctor a kiphamoh kei uh. A damtheiloute. Ngai leh, tukum chu, a tom lai nikum sungin doctor khatvei leh ka naih kha kei chi tengin khut hon lik zual uh. Doctor naih lou himhim. Delhi lamte damthei nau chiang pem mai dia leh. A naih loute leh den chia natna hoihlou pi khat kinei kha leh chia naih lou leh hi thei lai a maw. A da a tamzaw in naih i chih nai, a lik ut lou mawngmawng naih leh bel thu tuam. A tamzaw in kha doctor naih hi tuak. Bangziak a na naih uh, na damlouh ziak uh. Damlou hi chih hong kitheih leh a nop louh dan. GBC a warden a ka om lai a, Liangoumuan, Doctor Liangoumuan in news a suah vo. Hepatitis a free a test theihna a ut ut. Kou leh ka lawinu in ana sim kha. Kimuangmoh khol kei leh leh va hoh mawngmawng de. Chia Liangoumuan kha, ka theih luat dan khat om ahih ziakin a, va test. Ka lawinu kiang, nang hong kitest masa uh. Amah a kha negative, bangmah omlou. Kei kitest. Hong positive hi vo. Hepatitis nei. Muan khatvei nih thak di gingta keng, a hoihlou in te na test na uh. Test nawn. Om thou. Gintakhuai kei nei. U Thang, a damdawi di na ne pah, i kap pah diam chia. Kapna khat bangzah? 14,000. Holo muan tawm lou deuh. Kap lou di na hia. Tawm leh a chi deuh vel. I kha khat lou kha bei deuh chiang a khatvei lei lei lei. Buaihuai khin ta. Hileh ka lungsim khat a chu, hiai zu dawn deuhte lei lou maw. Khamtheih deuhte lei lou maw, bang deuh ai. Na zuau hinte, a test na hoihlou hi de. Hoih ei voi nang a positive ei voi. Aia, chin. Inn a ka gel leh ka nu leh ka pa lung i moh lou tel uh, singtangpa damdawi a theih liai teng uh thukhak uh. A tui hon dawnsak pawl uh toh, neksak uh toh. Huai laitak a Central Lamka camp ka neih lai a, hichi dan a om khan thumpih un ka chih leh, i an ngol zen a na thum pawl om uh. Ken leh GBC student te leh free a hong test di uh chia, program ka bawl leh hong test uh. Huai a leh, muan zan lam a pen zaw gingta lou veng uh, ken test thak lai di uh. Test nawn uh, om thou. Huchi leh, doctor Ginzniang in ana za kha hi din, Lamka nuai a. Hon phone. Ka inn uah hong hoh di. Va hoh. Zingchiang kigin ni di a phai na va hoh man diam. Bang hi di. I Babina test theih teng va test aw. A sum tam bei chi lou maw ka chih leh. Kei quota nih sak dek ka hi, ana za kha i nga chi. A ziak amau toh innkuan chialpi khong ka neih khawm kha ziak na thei kha hi. A quota, kei quota in kon hihsak di chi. Kei leh va hoh. Heutupa Ginmalsawm DS ahih lai, man hoh. Non vakpih ngai. Babina va test. Khenkhat Bombay a thon uh. Khenkhat Calcutta. Khenkhat Imphal a. Ni 10 nung a result suak di chi. Heutupa Ginmalsawm kiang non lak di, nong piak tou di. Hong kihoh man lou. Ni 10 nung a, a result hong suak. Not detected. Chi kikhen hi vo. Hehhuai va chih dia lah hoih lam chu hi. A omlou pi ana hi. Hileh omlou ka chih hang a huai kha khat sung vel a hon thumsakna te uh leh damdawi tuamtuam a kinete ziak a Pathian in a hon hahsak hi din chu ka gingta thou a. Hileh ka gen nop tak ngai di leh kha khat sung hepatitis kon vei chu maw lungsim nuam khol lou hi. Kua doctor a hoih di aw chih kei lungsim a om. Khelhna thu a maw ka ngaihtuahna, hichi tuk in a damlou ka hi, khial ka hi chih takin kimu chian leh doctor Jesu poimoh ka hi hon chi sak hi ve. Huaiziak a khelhna thu tutan a i sut uh huaiziak ahi a. Huaiziak natna vai a leh damlou i chih chiang a damdawi bang a hoih di aw, bang a hoih di aw chih i ngaihtuah bang in a, a damdawi hoih pen i kitah theihna dia khelhna thu i gen. Huan a Jesu na gen, mi diktatte sam dia hong pai hilou. Ahihleh i sung a maw, ken chu khelhna di ka thei kei, ka hoihlouhna di leh ka mu nai kei a chi om leh, Jesu toh kituah theihna di a kigamla mahmah chihna hi. Hileh unau kon gen la, ka khelhlouhna khat leh om kei, ka dikna khat leh om kei, khial mah hing, ngaihdamna poimoh hing a chi theite, ngaihdamna neh mahmah ta hi ziakin Toupa min i phat uh ahi. A lampi Toupa'n hon bawlsak om ahi. Ahihleh, khelhna thu Pathian a serious dan neuchik en suk masa in huchiin ginna ah hon gen lut leng ka ut a. Khelhna toh kisai Pathian in i khelhnate chiamteh vek. He records. Chiamteh. A ziak Laisiangthou a chiang a chiang a gen chin en leh, Job bung 10-na tang 14-na kon sim di aw. A phen a baihlam kei leh na phen se dah unla. Ken kon phen dia, kon sim di a ziak. Tampi gen suk ut ka hih ziakin, kingak kim man lou hi. Job bung 10-na, tang 14-na bang gen hiam i chih leh, thil ka hihkhelh leh huchiin non chiamteh a, huan ka thulimlouhna akipanin non khah kei ding. Unaute, hoihtakin na ngai di uh. Job in maw Pathian kiang, thil ka hihkhelh chiangin Toupa aw, non chiamteh. Mai zen a man a laibu a chiamteh. Na thil hihkhelh bangzah pha ta di aw. Nang chu thei kim nawnlou di na hi, hileh Pathian in chiamteh. Hon khah lou di chihna hi. Na angkawm zahvei a chiamteh. Na zuau gen zahvei a chiamteh. Na nekguk zah amount toh Toupa'n a chiamteh. A date, a dak, a ni, a kha, a kum. Toupa'n a record. Pathian masuak talou di. Huan a 13:27 kon sim nawn dia, zom mah. 13:27 ah, ka khete leng kol na bunsak a, a ban na ngai di leh, ka lampi tengteng na chiamteh chi ve. Na khen koi teng tawn kha, koi gam teng pai a chih, na khe, na kalsuan chih Toupa'n a chiamteh. Khelhna bawl din bangzah vei kal na suan ta di. Toupa'n chiamteh. Hiai ka gen leh ka lungsim a suak, i Doctor Samuel Mungpu, tun Maharashtra a om ua. Doctor Samuel Mungpu kha ka life a ka mangngilh ngeilouh di thil hon hihsak khat a om a, Toupa'n sawl hi di. Nidang in a Imphal a ka om lai in a, amah BYF a division chairman ahi a, kei la pawl khong a tel den ka hih ziakin a ka kithuah kha ua. Khatvei a tanu hong si mawk hi vo, tanu khat chauh a nei. Amau a nupa ua RIMS a sem ahi a doctor a. A tanu hong si, kou leh la pawl ten va gal. Ka galna ua, Doctor Samuel Mungpu in a tanu toh kisai chia report hon pia hi vo. Ka tanu a nu'n kha 9 sung a gil ah a pai a. Tarik hiai zah ni, dak hiai zah in hiai ah a piang a. Hiai ni in a ha hong pou a. Hiai ni in an a ne a. Hiai ni a nuih masak ni pen ahi a. Hiai ni pa chia hon sap ni pen. Hiai hon sap ni ahi a. Hiai ni nu chia hon sap ni. School a kai pat ni. A exam pat ni. A result suah ni. Record gelh suksuk, gelh suksuk, a tawpna tuni a hon beisan ni. Chiang gelh leh ka lungsim hon khoih khat. Hiai pa'n a tanu hichituk a a record zoh leh Pathian in kei leng record zou mah di. Hon record chi lai Pathian in. Pathian maw mihing a lunglut in chin chiamteh ei ve. 14, 16, 17 kon sim lai di. Himahleh tuin ka kalsuante na sim a, a ban hoihtakin na ngai leh. Ka khelhna peuhmah a vekin a ne na hamin na chiamteh vek a, ip sungah ka thulimlouhna bilh in a om a, huan ka thulimlouhna na gonggak. Ngai di leh, i thulimlouhna a neu a lian, en chu khelhna bang leh a neu deuh. Ahihkeileh, a thupi deuh chih i khen a leh Toupa'n khelhna tengteng chiamteh vek. Ip sunga thil i guan chia, inn khong i tun chia i hon di bangin a, i khelhna tengteng a guang a, ni khat ni chia a pholak din. Huaiziak a Laisiangthou in i chia chi ve. Na khelhna in a hon mukhe ding. Your sin shall find you out. Huaiziak a ken chu i chia chi kei ve. Na khelhna in a hon muhkhiak main nang na khelhna mukhia o. Ni khat ni chia kipholak taktak dia na hi dan i va tila mihing. Accountability hi dan. I omdan tengteng a mu paisuak pa. Selguk om theilou di. Banah, a nuai a en nawn leu chin hia, Sam 87 tang 6-na, kon sim dia. Sam 87-na, tang 6-na, hichi'n a gen a, na ngai di ua leh. Sam 87 tang 6-na ah, Toupa'n mi chihmin a gelh chiangin hiai mi tuh huai a piang ahi chiin a sim ding. A version khenkhat ah Zion a piang ahi a chi di a chi ahihleh a gen nop tak maw. Toupa'n mi chihmin a gelh chiangin hiai mipa, hiai minu, huai khua a piang ahi chiin na pianna khua leh a record. Delhi a piang bangzah i om i mi maw, khut a lim a du. Oh, Delhi a piang. Kha chia khat om maw. Toupa'n Delhi a piangte leh chiamteh, Lamka a piangte leh chiamteh, singtang dawn a piangte leh chiamteh. I pianna khua thei vek. Hichi tuka Pathian ei a lunglut hi tel e. Huaiziak a hon chiamteh hoih lou mahmah. Psalm 139:15 to 16 kon sim nawn dia. Sam 139-na. I a vekin chu ka deih a, tang 1 apan na sim suk uleh, Toupa'n ka din a thei a, ka tut a thei a, ka lup a thei a, ka thoh a thei, ka ngaihtuahna gamlak pek a kipanin a thei thei, Toupa'n ama selguk thei om kei chih hon pan suk, hon gen suk a, tang 16-na, ka lim kibawl kim nailou tuh na mitin a mu a, a ban ngai di leh, na laibu ah ka hiang tengteng gelh vek ahi. Toupa'n laibu hoihtak a maintain hih tuak ve. Na khutin bang sem, na mitin bangteng en, na bilin bangteng za, na kamin bangteng ne, Na khe koi lampi tawn Toupan a hiang tengteng in a sep khak a chiamteh. A laibu ah. Banah hiai Laisiangthou kon sim lai dia, Rom bung 14-na. Romte bung 14-na. Ngai dia leh. Romte bung 14 tang 10 a kon pan di. Himahleh nang bang achia na unau simmoh na hia oi? Ahihkeileh nang bang achia na unau simmoh musit na hia oi? Pathian thukhenna tutphah ma i vek un i ding ding ua. Ngai dia leh hiai. Pathian thukhenna tutphah ma i vek un i ding ding ua. Hichiin a ban kon sim di. Toupan mi tengteng kam ah a kun ding ua, lei tengteng leng Toupa Pathian kiangah a kipulak ding uh chiin ka kichiam. Pathian kichiam, hithet mai ve, lei nei teng kam ah khatvei hong kipuang di uh, khuk chi teng kam ah khatvei hong khuk din di uh. Ut, utlouh thu hilou. Lei chi teng kam ah kipuang di uh. Huai ni chiangin michih in amau tanchin amau leh amau a kigen di uh. Na lei in hon report di. A witness a koih e ve lei. Neno, na nek teng, ana liak kha, na hohna teng a lei koih khia chih la om theilou. A witness a koih. Michih in amau tanchin amau leh amau a kigen di uh. Huai mun a chu maw, zuau gen dek leh chih leh a record om di zomah. Na khelhnate gen di ka thei kei chih leh chih leh, tarik hiai zah ni, dak hiai zah ni, kha huai kha in a, huai kum in a, hiai dan na om chih a lim toh suak thei dia Toupan chiamteh vek. Huaiziakin a Pathian ma suak talou di hi. Huaiziakin hichi tuk a hon chiamteh pa ma ah siamtang a i din theihna dingin a i lungtang i piak a ngai. Toupa a lunglut. Hon chiamteh. Suak talou mawngmawng di chih nai. Zen Pathian khelhna toh kisai serious ahi. Nang na serious hia, serious kei hia, thu tuam ka sa. Pathian serious ahi. A ban ah en dia, en dia leh hiai. Kisikna toh kisai gen dia kisai a. Bangchi kisik leng i khelhnate ngaihdam a om dia. Ngen la den in kon gen a. Huai a, Eden a kipan a, Adam a kipan i khelhna pen chu a khang, a khang a i neih a, Toupa ka kisik lua, chi lele maw. Kisik a omzia omlou e ve na chi uh hia. Tawpsan theilou i chia. Ni thum sung kap lele, Adam leh Evi suan hihna khiam tuanlou di. Ahihleh kisikna i chih bang. Khenkhat chu, etsakna din, zu bang ana dawn i leng ka zu dawn pen ka kisik lua mahmah chiin tawpsan thei kei ve. Hileh ka piankena, na piankena tawpsan theilou bangchi kisik di. Laisiangthou la kisikna hon ngiat. Nidang lai a, ten chialpi khong kem khong a neih chiang ua. Kisikna toh kisai ana kisinsakna uh. A siam kei uh ka chi kei a, Toupan a hun hun in a zang a, mi tampi leh piangthak a. Hilele i gam ah kisikna toh kisai, kisinsak khial zek i di uh ka chihna khat om hi. Hileh a siam kei uh a gen uh a buching kei chi zenzen lou ka hi, Toupan i mi masate leh zang tham ahi. Huai kisikna toh kisai a i chian sam uh hi vo, kei leh tel kha, hong kilan un, chia sapan sam mai. Thugentute chialpi bawlte khong sam uh. Hong kilan ua, chi lawmte khong pai, i kiang a te va pai uh, va kilan dupdup uh. Ahihleh ngai dia leh, lat a va kilan, hiai kon dong de, na kilat ziak a hotdam di hileh chin Jesu a sih ngailou de. Va kilan vek leh hi mai. Nidang a ahihleh kitel la tel leh va kilan kichin bang a doh ka lat. Ngaihtuah huai la tel maw, kilan, hong kilan ua, hong kilan ua, sapan sam, va kilan bang chi dan e doh. Huai chia i lungsim hong nuam in piangthak kisa hi ve. Huai kha sawtpi ken leh sen kha. Huai zoh chiang hon sap nawn uh chu maw. Hiai ve. Na khelhnate kipuang in. Va kilan hiai, va kipai, va kithum. I khelhna khong i theih liai teng a banban a puang a va puang khia. Huai chia chu tawldamna khat om in chin. Huai pianthakna ana sa kha. Khelhna puan khiak di hileh na khelhna teng un a puang khe zou di uam. Vaipan kon gen di ka ha se. Teu kei. En leh, khelhna, kua kon dong de aw. A min a kon sap dek chia kon sam thei chia kei la kon theih leh na om thou a. I naupa kon dong dia. Kum bangzah mi na hi? 34 maw. 34 na hih leh chu kei nuai a te na hi. Ka ut dandan a kon bawl thei hi. 34 hia, ahihleh 15 kum, kum 15 na phak a na khelhnate na thei lai di aw, YouTube a. Theilou di, theihsa maw le. Kum 15 phak laite khelhna theilou di. Khelhna puankhiak a ngaihdamna om di leh kuamah tan i khelhna bawl tengteng kithei kim zoulou dia, ngaihdam kingen zoulou di. Huaiziak tak a cross a Jesu a sih dek lai a maw, Pa, amaute ngaidam in, a khelhna uh a thei kei ua hi, chi. Ei khelh ngaihdam ngailou, aman ngaihdam hon ngetsak. Toupa min i phat uh ahi. Hon sam un chin, thugente nong kilan aw, na khelhna hong puang aw, chi va kilan, khelhna khong puang a, puang khia. A nopna khat tak chu om thou. Hileh khelhna puankhiak kichi buaihuai thou aw. Khatvei nikum in a Karbi Anglong ah camp zang in nihvei ka hoh a. Khat pen Bithilangso, khat pen Rongali ah. I Karbite lak ah. Ken ei pau toh sap pau a gen ing a, amau ana let uh. Chi lot lot a chialpi bawl chu haksa thou hi. A nuih theihna di bang i bawl chiang a, amau hon leh chiang nuih zat huai nawn lou a, chia ei kinui thak chih dan. Pau let a chiam nuih bawl haksa peuhmah. Ngai leh, ka va hoh lai a, khat pa hong piangthak hita, Rongali a pen a. Hong pianthak zan a kha a testimony hon gen. Kikhop tawp a zi toh kizial uh. Nasa thou. Aman a khelhna tengteng hon gen mawk a, i chia zi hong heh. Khelhna puankhiak di Toupa'n hon phut khollou hi vo. Khelhna puankhiak di leh maw, nupa kikhen tam a tam di. Tua pa leh hon gen chin, kei nidang in Lamka lam a ka om a, ZRA bang in ka pang kha a, zi bang ka va nei a, hon chi mawk chia. Tua a zi a dia kha, ngaihna omlou hi mai a, mipa chu koi theih vual hi nawnlou mah a dia. Eleh a inn ua maw dakkar 2 khong va lem kei. Va lem, va gen, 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 tawpna a zi in leh pianthakna hon muh chia ngaidam thei vang lak a. Ka gen nop, khelhna va puankhiak a, ahihkeileh khelhna va genkhiak sese di Toupa'n hon phut lou a, i khelhna teng ei gen gen ngailou dia vui mang khin ta, Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai khiak dan Jesu hon thilhihsak, nitak chia chiang zaw in i gen lai di. Huai chiang khenkhatte'n hon sam nawn nau chu maw, na kap thei ta hia. Zote lak a camp ka neih lai ua, nupi khat thumna ka neih leh hong kap hi ve aw. Mangpa. Chang kap leh, upa pan hoih muh luai chia, nang nu, Pasian hem zou di na kisak maw? A chih leh, hi nai in maw, i mittui om leh min zong hong gingta deuh a ve leh. Ka sak dan, i mittui om leh min zong hong gingta deuh ahi chi'n kap mawk dan ahi a. Mi gintak chi maw. Buaihuai thou maw. Ka gen nop ngai de leh, thugentu khenkhatte'n na kap thei ta hia, na khelhna hong puang aw, hong kilan aw chi, hon sam uh ei, mi hong kah chia, ei leh va kikap hi ve aw. Hileh bang ziak a kei kap, a ziak kithei lou. Mihing khat chu maw, i chia, i hong kah khiak a, i lungkhamna khat bang i hon buak khiak leh, tawldam dan khat om in chin, a huchi chia huai pen pianthakna na kisa kha hi vo. A thu thei chian hetlou pi a. Kei huai dan a sawtpi om kha. Kei buaina i ziak a thei chiang ka hi. Ahihleh ngai de leh, ngaihdamna hotdam om theihna din kilat a hon phut masa kei a, hileh kilan kichi kha i pianthak nung a di ei ve. Jesu Khrist hondampa sangte chu niteng a Jesu nungzui dia i kilat ngai. Hotdamna dia ei kilat ngailou, Jesu kilat pen pom di mai. Huaiziak kilat in hon hondam zou kei a, khelhna puang di leh hon phut kei a, va kap a khitui va seng di leh Toupa'n hon sam kei a, i kisikna diktak a tuate a omlou ka chi kei, a omlou ka chi kei a, mi khenkhat i mizia dan a chu khial ahi chih hong kitheih chia a kap leh om thou ei ve. A khelhna puang khe ut teitei leh om thou, poilou. Hileh, tuate'n problem tun zaw. I khelhna tuate dan a chiang zou di hilou dan. Isai 59na tang 1 tang 2 kon gen di aw. Isai 59 tang 1 leh tang 2 ah Laisiangthou in hichia chi hi vo, na ngai de leh. Toupa khut hondam theilou dingin tomsak in a om kei a, a bil leng za theilou dingin a ngong kei. Himahleh, a ban na ngai leh, noumau a khelhna chi om pen toh na Pathian un hon khen ahi, a chi. En a leh, hiai apan a chiang mahmah. I sap chiang a Toupa a bil ngong lou a hon za. Huai zoh chiang huh i ngaih chiang hon panpih dia a ban in leh, a khut in leh hon ban. Hilele, ei a problem om khat chu, en khelhna a chi a khang a khang a hia i neih om in chin, huaiziak a hon nei theilou. Huai leh chu maw, kah in hiai pen la khe zou lou di. Va kilat in hiai khelhna om pen lan khe zou lou di. Va puan in leh hiai khelhna om pen la khe zou lou di. Jesu lou ngal in la khe theilou. Huaiziak Jesu na lakkhiaksak. Huai toh kisai nitak chia gen di, huaiziak ka thugen nai tak na ngaih leh, hon pi lut, hon gen lut lut, hon gen lut lut ka hi a. Nitak chia chuang chiang ta di. Kisikna toh kisai tua dan i sa kha i gam ah. Poi mahmah. Huaiziak a tulai khanglui lam deuhte bang in maw, camp khong chialpi khong i neih chia. Tulai camp, kuamah lah a kap om nawnlou. Chia, a khelhna puang lah omlou bang. Kilan chih lah omlou. Leh nidang laite a treatment ahi a tua pen. A hun hun in Pathian in a zang thou a tampi piangthak uh. Hileh tulai chu maw mawk kah in bangziak a kap chih zon ngai hi vo na chi uh hia. A thudik pen. A fact bang a chih i zon ngai. Ka kah leh bangziak a kap. Ka kilat leh bangziak a kilan. Ahihkeileh en leh hiai ah. Khelhna ka puan khiak bangziak a ka puan ngai chihte a ziak di om in chin. Huai leh chu kap se lou a leh Jesu hondampa san theih chihna hi ta ve. Bible ah na kap di ua, nong kilan di ua, na khelhna non puang di chin tangtawn in na na nei chih khatvei leh kigelh lou. A kigelh lou pi zong kha ni lou kei ve ken. Ahihleh hiai kon en dia. I chi ni chi di, ahihleh kisikna dik bang ahi di. Kahte'n hon hondam zou lou a. Khelhna puan khiak in hon hondam zou lou a. Ahihkeileh va kilat in hon hondam zou lou leh kisik un chih chih lai chia Bible in kisikna diktak bang ahi di. I en ua leh khatna. Kisikna tuh change of mind. Repentance is a change of mind. Kisikna kichi tuh maw, lungsim khekna ahi. Hal di, non gintak chi kei ua bang a Bible leh kon sim zezen di. Na omdan uh. Nasepte bung 3 tang 19-na. Nasepte bung 3 tang 19. Na ngai de leh hiai ah chiang ka sak khiak dan kisikna toh kisai. Nasepte bung 3 tang 19 ka chihna nung hon na zui un aw. Huaiziakin, chia leh. Na khelhnate uh thaimang a hih theihna dingin lungsim khek unla, kihei nawn un. En leh. Khelhnate thaimang a hih theihna dingin hong kilan un chi lou a. Khelhnate thaimang a hih theihna dingin hong kap un a chi kei a. Khelhnate thaimang a hih theihna dingin hong kipuang un a chi kei a. Khatna lungsim hon khek unla. A banah vaipa un kon sim di, pichemur un. U-turn. Ngai leh, hiai mun ah a gen, khelhnate thaimang a hih theihna dingin khatna, kisikna diktakin a gen chu maw, lungsim khekna. Greek pau ah leh chiang a chiang a gen, metanoia, chi'n chin Greek pau ah. Siam pen kei leng leh, hiai toh kisai ka theih chet ziak ahi a. En leh, metanoia kichi kha sapte'n hon leh chia, repent, ahihkeileh repentance a let un chin, ei pau ah kisik kichi'n chin, huai sangin chu maw, lunghei chi leng dik gei. Tua i Bible thak pen a chu lungsim khek, lunghei a chi ta. Kisik i chih chia chu, zu dawn lou di ka chih pen va dawn kha teitei, as ka kisik lua chih hong kibang ei ve maw. Hileh hotdamna ding a kisikna chu as poina e chih hi zou lou in chin. Hih nawn lou dia lungsim khek chihna hi gei. En a hiai ah chiang a chiang hiai. Matthai bung 21-na, tang 28 apan kon gen thou di. A tangthu paidan. Jesu'n gentehna gen. Pa khat in tapa nih a nei a. Ni khat zingkal khat a tapa khat kiang a va hoh a. Bawi, tuni'n i grep huan ah na va sem in aw, a chih leh a tapa pa'n, utlou, ka kuan kei di, a chi a, himahleh a den chiah a lungsim a khek a, a kuan. A khatpa kiang a va hoh a, Bawi, i grep huan ah na va sem in aw, a chih leh, Aw le pa, ka kuan di, a chi a, a den chiah a lungsim a khek a, a kuan kei. Hiai tegel a kua pen in a pa kipaksak zaw di uh? A masa pen. Huai dan a dawng eive, Jesu leh hiai dan question dong eive. Hiai tegel a kua pen in a pa kipaksak, chi a dot leh mipite'n, a masa pen in. En a masa pen pa kiang, Bawi, grep huan ah na va sem in aw, a chih leh, Utlou, kisawl chih deuh gige nang nou leh kuan ve. Ka behlap ahi aw, Bible. A kidawnna teng uh record kim lou ahih chiang a. Utlou, nang nou leh kuan aw, chi a pa ana sel hileh, a ngaihtuah thak chiang a, a pa a dawnna hilou dia chih pen, khelhna hi chih thei in chin, kuan lou dia chih pen, kuan dia a lungsim khek. Huai kha kisikna. Khatpa kiang a va hoh leh, Bawi, grep huan ah na sem in aw, a chih leh, Aw le pa, nang thuthu. Chi dek vel na, pate sel vial lou e. Ai lai, i leh, ngai leh, kuan lou. Guk lan. Ai, guk lan. Guk lan chih mi om hi ve aw. Nih lak bang a dai sim zezen a guk a lang. Thum vei khong zawl gai zezen. Kon vang gen ahi mate zaw. I hun sawt pipi kikhawm i chia, chih zek kei leh, kitu zou lou, ka chih ziak maimai, poimoh pen thah lou ahi aw. Kan gen nop en aw leh, hiai kisikna kichih kha lungsim khekna ahi, hiai a, hichi'n a action dan in ken kon hih ding a. Kei kha hiai a om ing a. Zu dawn dia kuan dek kei ve. Niteng a kuan bang hita leng zu dawn dia kuan, tuni leh kuan. Hileh lampi a ka pai lai mi khat in, lawm, na zu dawn zaw khelhna hi ve aw. Hoihlou hi vo, gawtmun hon tun hi vo, chih thu hon gen leh, eh, huchi ahihleh ka dawn nawn kei di chia, zu dawn dia kuan lai, dawn nawnlou dia lungsim khek. Huai kha kisik ta chihna hi ve, va kah se ngai lou pi. Poina mai zi ne maw, zu dawn dia kuan. Kah se ngai lou pi maw, na chi uh hia. Huai sang a chu dawn dia kuan pa pen, ka dawn nawn kei di chia dawn gige lai pen, dawn nawnlou dia lungsim a khek leh a kisik ta chihna hi ve. Khelh kisikna kichi maw, na khelhna na hih khak teng, tusun a kon gen khak louh tan a, khelhna hi a na theihte hih nawnlou dia lungsim na khek leh a kisik ta chihna hi ve. Va kah tuan leh ngai khol kei maw, na kah ut teitei leh la nang thu. Ahihleh maw, kisikna kichi tua tan chauh a hun lou. A ban ah, kisikna tuh change of direction. Ngatna lam khekna. Tua kon Laisiangthou simna khatvei kon sim nawn dia, Nasepte bung 3 tang 19 na ngai nawn di ua leh. Huaiziakin na khelhnate uh thaimang a hih theihna dingin, khatna lungsim khek unla, nihna kihei un. U-turn bawl ngai. Nal ka sak dan hiai tapa taimang tanchin hiai, Bible leh kon tak lang a den a kon gen zaw. Tapa taimang kha a tawptawp a vok an pia kilawh hi maw. A gil a kial chi tuak dan chu maw, hiai Bible lui pen in chia gen ve. Vokte'n bang khat hawng a nek khawng a duh gawh. Chi bang khat hawng chinchin bang hawng ahi mahmah diam ken leh theilou. Kidong lou di. Tapa taimang i muh khak nawn ngeingei leh bang hawng a na duh chi. Amah leh dot dei kei nga leh bang khat hawng chi maw. I Bible leh mel mawl maw khatveivei chia, chiangchiang hon gelh mai leh hoih diam. Khat pen a chu be hawng khawng a chihna khat om a. I vokte'n bang khat hawng a nekte duh gawh in chin. Huai a hon ngaihtuah hi vo. Kei hiai a ka om leh si di ka hi. Ka pa mi hausa hi. A inn ah nasem khat bangin ka va kingen di. Ka thou dia. Chi en aw leh. A kisikna khat kon gen di aw. Vok lam nga lai, a pa lam a ngat leh dam. I theisiam uh hia? Kisikna kichi ngatna khekna ahi. Den a kon gen bangin a, action in a kon hih nawn dia. Kei hiai a zu dawn dia kuan lai pen lampi ah lawmte khat hiam in khelhna hi, na thilhih khelhna hi, hon chih lai. Dawn nawnlou dia ka thupuk tan chauh hun lou in chin, huai lampang pen leh ngatsan, a Jesu lam ngatsan. I theisiam uh maw? Kisikna i chih kha huai na hi vo. Khelhna na bawl khak hiam, na nek khak hiam, na khoih khak tengteng. Tuni a kipan in hiai khelhna hi, gawtmun hon tun ahi, ka hih nawn kei di chia hih nawnlou dia lungsim a thupuk dingin, huai khelhna pen leh ngatsan a, a ngaidamtu Jesu lam zotsan. Huai kha kisikna ana hi dai. A ziak a maw na tutmun ah, na khelhna bawlte hih nawnlou dia na thupuk theih a. Huai lam lunggulhna om thou leh leh, nga nawnlou a Jesu lam nga dia na thupuk leh na kisik ta chihna hi. Kisikna i chih huai Laisiangthou na gen. Va kah a, va kilat a. Ahihkeileh khelhna teng va puan khiak zoizoi din Toupa'n hon sam kei a, lungsim khek di, ngatna lam khek di. In Toupa'n hon deih. A ban ah, kisikna kichi maw, change of conduct. Om, den a in leh gen khe khin ta. Omdan gamtat khekna. Kei ka kisik chi a, a zu dawn tawp tuan lou chih chu ken chu gingta lou hi mai. Kisik lou chihna hi, poi tuh a sa. Hiai kha gen tam ngai ka sa kei a, Laisiangthou a chian luat ziakin Zakai tanchin a en di leh Zakai. Zakai kha mi tengin negupa a chiamteh uh ahi a. Tax collector ahih ziakin negukna chance leh om. Romans government nuai ah, Rome te nuai ah, Tua tax collector mohpuakna nei khate maw a hamphat dan uh. Inn teng a 100 don dia chi amau 200 khawng dong un. 100 pen a income uh hi mai. A ua hausa thei uh chi. Zakai leh a hau mahmah chi ve Bible in. A veng pam teng in negupa chi a chiamteh uleh Jesu a inn a va tun leh, a Bible in a counselling nate uh a gen kia, Jesu toh ki counselling uh hi dia gingta kei. Huai chiang a Zakai hong kipuan, Toupa, Toupa, kua lak a negu leng leh a leh li in ka din dia. Ka neih kim khat tagahte ka pe di. Huaiziak a Jesu hong kikou khen chin, tuni'n hiai inn ah hotdamna hong tung. Amah leh David suante lak a khat ahi. Ahihleh Zakai in a gen nop maw, Toupa, nidang a chu negupa ka hi a leh tun chu ka negu nawn teuh kei di. Ka nek guksa teng leh ka din di. Mi kisik diktak khat in chu maw, a khelhnate hih nawn lou dia thupukna la chihna hi. A lem ah, gelhna di om chiah lou ziak kon gen di, Africa te zawng mat dan. Africa te vom lou nau na khua kong ngou hi dia gingta tawk kei. Pilusa ka hi. Zawng a mat di chiang ua, belgong gek. A gelh dan in hon pom un aw, belgong gek. Belgong gek hon la un chin. Huai badam hon kangmui masa di un, a badam kangmui teng uh a bel sung a guang di uh, a bel toh gamlak ah hon paipih uh. A bel kha singkung toh i cha khih khawm. Taisan uh. Paisan chia zawngte'n kha a bel sung a badam gim zau ei chia. Delh uh nih leh thum in a bel sawk suk uh. A sawk chia a badam sim vek uh. A sim chia hiai teng hong lian ahih chiang a ken kon khah dia nang a lakhe masa ni chih om theilou chia. A vek ua lakhe ut uh. A hiai teng lian ahih chia. Tolkhe zou lou in chin maw. Zawng man dite'n khel lum thei geihgeih uh chi. A duh uh sihpih uh. Ka gen nop ngai leh, hiai a ten kha, hiai badam kha, neuchik khah leh suakta di zenpi en leh, kisikna thu a en leh, na khelhna pen la len, hiai lam la paikhiak sawm. Hiai chu kisikna hilou chihna hi, na kisik taktak leh, na khelhnate khah khe di ne. Vai film toh kisai, ka et kha khat om hi vo geta. Vai nou leh na en tawk di uh, film min kon gen khe kei deuh di. Lungleng bang om kha dia. Vai film nalh ka sak, a tangval pan nungak nih kop hi vo. Khat nu kiang hoh chia leh मैं तुमसे प्यार करता हूँ. Khat nu kiang hoh chia leh मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ. Hiai lam a pen बहुत chia chia ngai zaw deuh diam. Kon ngai chi vek. A tawp a nungak tegel kithei un chin i tangval pan hon kop. Ziak a, a deih pen telsak di. Chin chin nang huai na na om dia, tangvalpa toh na na om dia, huai lai takin kei kong pai dia. A deih pen a tel di. Leh tangvalpa leh nungak khat toh ana om uh. Kon ngai lua chi khang a, ana gen. Chih lai tak a khat hong pai. Khut bang a lakhe zezen ni maw chia. Hong pai nai chin nang pa ka ni ua non kop na deih pen tel aw. Ni a kop ut lou ka hi uh. Chih leh tangvalpa leh kiang a nu koi phei. Huchia mah ngai zaw na leh kei na pai ning e. Bai, chia pai dek leh hiai nu koi in chin a pai khe dek pen khut a len phei. Te zong nei lou, a tawp a bang. A nih ua khen uh. Duam channa. Mi khat in duam channa chih thei dek lou tel chin duam channa. A duam lua leh channa ne gumgum mai chi zom a lai. Pau kha, i theih lou vang lak a nak nop lou khiak dan maw nidang a. Phai a ka om lai a tuailai ten extempore speech kha nei dek ung a. Lai neuchik gelh di, dok kha kha gen di. A gen lou lou 50 fine. Chia khatvei conduct hi ung a tuailai kikhop a. Lawmte khat in hon dok ta boroih. Huai Burma lam a nek theihte maw. Boroih chi hon dok kha lai zang hi vo. Gen kei leh la 50 a liau ngai. Boroih kichi theilou himhim gen teitei din. A tawp a i chan gen hi vo. Jesu sisan cross a boroih a. Huai kha boroih hi mai ai. 50 save himhim. Ka sak dan. Nak theilou lou mahmah. Jesu sisan cross a boroih a. Burma nek theihte aman Jesu sisan hon suah ziau lel. Ngai di leh hiai a. A duam ahihkeileh tel zawk a neih kei leh a nih ua a khen bang un ngai di leh. Hotdamna thu a kisik taktak min chu a khelhna tawpsan ding a thupukna la dia. Huai khelhna kileh ngatsan dia. Ngai leh Jesu lam zuan teitei di. Zan kisikna kichi khelh tawpsan ahi. Huchi kei leh khelhna na bawl kha vang lak leh maw. Lut thuk deuhdeuh di. Eskimo gam a sehal a mat dan uh. Eskimo gam a ten sehal a mat dek chiang ua. Ak khong hon gou di un chin, a ak sisan a a tem a lang nih a hiam. Hon diah di uh, nisa pho keu. A nih veina diah nawn uh, pho keu nawn, nih thum vei diah uh, pho keu, diah pho keu chih chia chu a tem dawk nawn lou. Chia vuk lak a hon paipih di un chin a tem. Chen khau khong hon khih di uh. A bul lam i chia vuk lak a phut tum di un a tem kha. Huai singkung khat suang khat khong toh khih di uh chia paisan. Sehal in sisan duh ahih chiang a. Huai tem a sisan omte liak chia. Liak, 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 a si bang teng a liak khit chia, a tem hiam in a lei uh ana kiat keh. Huchi chiang a, a lei ua pan a si hong pawt lim sau liak, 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 a mun a kiliak lum zou chi tel dan uh. A duh mah uh sihpih uh hi vo, khelhna kichi maw, a lek lua chih omlou, a tawpna i sihpih di hi lel tak. Huaiziakin a kisik taktak na hi chih na theihna din, huai na khelhna bawl pen tawpsan inla, lehngatsan inla, hiai lam lunggulh nawnlou din, lunggulhna om thou leh leh, hiai lam pen tawpsan ta, chi'n thupukna la a, a ngaidampa Jesu ka hon zuan na chih leh, na kisikna bukim ta chihna hi. Ya, ya, etsakna ka piak sek khat kon en zual dia. Singngat bus. Hi zenzen dan hi. Hiai lam a gam thei siam leng chu, pai dan vel toh, hiai lam a example pe di ka chih leh. A gam om dan ken theilou kei chia, chi'n kon pe dia. Singngat bus hichi tukin hoih leh pha di ven. Singngat bus dan in i ngaihtuah dia. Imphal apan a Singngat pai zel, Singngat apan a Imphal tan pai zel. Nang kha Lamka om nei ve. New Lamka a Vengnuam lam a kon chi dia. Khoto lam a om. Khatvei phai na hohna di om hi vo. Phai hoh ngei nailou himhim. Na lawmte kiang a lawm phai hoh chia bang a pai a chia na dot leh. Bus in na tuang kei dia. O bus ai tuan leh kitung mai maw. Ai leh. Nang leh zingkal kithalawp lam a mah na van hon pua. Hong pai tou Tedim Road nong suah tou leh. Bus khat Singngat bus hong tou tai vo. Mi ve phai hohte bus a tuang in a ven chia kham gei. Na lut a na hong tai leh Singngat lam manoh a Lanvalui lam a tai vo. Na kiang a te lawm nang koi hoh dek phai a. Hiai Singngat pai dek kei voi chih leh. Ahi maw poina mai zia na ka kisik lua chih kap a kap hi leh kum tuan lou. Kisik ahi ngei diam. Kon uang gen diam. Lam tawn a kap. Hawk a hawk mai. Aw bang bei zen a kisik. Huai a muallum a tun chia sepaihte na check uh. Nang koi a hoh dek phai a. Ai leh hiai nong tuang ai, ei voi tuang khial ka kisik lua. Lun nawn thou. Singngat bang a chu gim lua in zawn khiak thoh ngai. Kinak sik thou. Ngai leh kon gen nop, kisik i chih kha i na chepteh dan khat hoihlou in chin, min khial kei chia hong kap huthut chiang bang a, kinak sik e chih, i leh maw ngai leh, a kah bang ziak a chih pen poimoh zaw na chi uh hia. Mazen va kah pen leh ka dem tuan kei a, a kap hutte kap heh hi leh leh, hiai khelhna pen tuni a kipan, hih nawnlou di ka hi chia, a lehlam paina hia, en leh, i pian tung a kipan i tuanna bus dik khalou ve. Setan a kituang gawtmun lampi a kipai. Hileh huai a kipan suahtak theihna ding a i bus tuanna khek theihna di Pathian in a tapa tungtawn a hon bawlsak. Huai Jesu a nong tuan uh leh nang thu. Huaiziakin kisikna kichi khelhna tawpsan di lungsim nei a. Hih nawnlou dia thupuk. Huchi kawmkawm a huai i khelhna bawl pen lehngatsan. Etsakna dia office bang a golhgukna hiam hong om zeuhzeuh ahihleh, nidang a hih zel na hileh, hih nawnlou dia thupuk din. A mun a na din lai a, aw, ken hiai hih thei nawnlou. Hiai lam pen a sisa koih a, a ngaidampa Jesu na zot leh hotdamna bukim lou mahmah ana hi dan hi. Kisik tuh chin a poi thou e, hileh kon la zel mai deh. Lak khit chia sakhau kua nuam tuh sa lou. Hileh nawn chia hih zel. Dena kon gen dan numei khat ka thei mahmah thum vei zawl gai maw. A gai teng a a un vo deuh gige. Kap a kap mai tu ban ka gai nawn kei di. Chia kap a kap hileh. Kum nih nung a gai zel. Kisik tuh bang hi ve hileh leh kisikna i chih tuate hilou. Khelh tawpsan dia lungsim put khek. Ban a huai khelhna lehngatsan. A khelhna hihte tawpsan. Hon tawpsan vilvel phot in ka chi kei a. Hih nawnlou dia thupukna la. Hinkhua kikhek i leh zui. Huaiziakin khelhna toh kisai tuai. Mi chih in kisikna di kinei chiat i gamtat dungzui in. Na chi uh hia? Kei zu dawn loupi khat in ka zu dawn ka kisik chia kah ngaihna omlou hi chu maw leh. A dawn loupi. Etsakna dia ken zu dawn kei leng leh angkawm bang ka hih leh ka angkawm ka kisik ka tawpsan ngai. En a leh Laisiangthou den a kon simsakna Luk bung 3-na hon phen nawn di ua leh. Luka bung 3, tang 4 apan in kon sim di ua. Hon phenpih uleh poilou di hi a pen. Luka bung 3-na, michih in kisikna di kinei chiat ahihna chiang lou mahmah. Office a semte leh kisikna di om. Mi inn a om lelte leh kisikna di om. Huan a college kaite leh kisikna di om. Sep leh bawlna neite leh kisikna di om. Huan a kei evangelist pa leh ka kisikna di om. Pastor te leh kisikna di om. Khelhna bawl lou la omlou hi chia, tawpsan di om chiat. Na ngai leh tang 3 ah. Zawlnei Isai thubu ah, tua kon Laisiangthou sim dek Isai bung 40-na ah leh kigelh ahi ve. Zawlnei Isai thubu ah gamdai a mi kikou awging in Toupa lamlian sial unla, a lampite tangsak un. Guam chih sundim ahi ding a, tang chih mual chih hihniam ahi ding. Lampi kawite tansak ahi ding a, lampi phokte mamsak ahi ding. Huan mi tengteng in Pathian hotdamna a mu ding uh a chi, chih gelh bangin. Hiai kong khawl dia ban hon sim lai di ka hi. En di leh hiai kha, hiai toh kisai kha, Johan in ana gelh in chin, Johan kha, forerunner kichi in chin, Jesu ma a ana matai. Kei ka nunga hongpai di pa khedap khau sut tak leh hilou ka hi, amah lian deuhdeuh dia, kei ka neu di, amah hongpai chiangin lampi kawite tansak ahi di a chi maw. Mi lungsim kawi taktakte'n leh Jesu a muh chiang a tangta di a chihna hi. Guam chih sukdim ahi di chi, mi bangmah hiloute, sukniam a omte, namniamte leh Jesu a muh chiangin midang toh kibangta di, tang chih mi kisatheite leh Jesu a muh chiangin midang toh kibangta di, chi a genna hi. Huai Jesu a hotdamna om ahi. Ahihleh chu maw hiai apan a i ngaihtuah thei. Min Jesu hondampa a san chiangin a kikhek uh ahi chih chiang lou tel. Muh theih dia kikhek uh. Kikhekna tel lou pianthakna chu ken chu gingta lou, Laisiangthou toh kituak lou. Ahihziakin a tang 7 ah na ngai nawn di ua leh. Tang 7 ah, huan aman baptisma tang dinga a kianga mipi hong sukte kiangah, gulsuante aw, thangpaihna hong tung ding taisan dinga kua ahia hon vauhilh? Huchiin kisik min phu takin gah un, Abraham ei hon suangpa ahi a ka na lungsim un chi kei un. Pathian in hiai suang khawng Abraham suante din a dingsak thei chih ka hon hilh ahi. Tu mahmah in zong heipi singbul tengah koih ahi ta. Huchiin sing chih gah hoih a gah lou peuhmah phukin a om a, mei ah paihin a om, a chi a. A ban hon sim nawn di ka hi. Hiai tua kon simna kha a thu omdan hiai dan hi ve. Johan kha mi kisikte baptisma pe zel hi ven. Ni khat baptisma pe dia Jordan lui ah na om hi ve. Jordan lui ah na om leh mipi hong pai suk un chin, khua apan a hong pai uh, baptisma tang uh ta. Hileh Johan in, gulsuante aw, chi. He huai chi thou maw, mi baptisma tang uh ta, kilawp tak a hong pai gulsuan kichi bang chu. Kisimmohna tawpkhawk hi ve, hileh Johan gum ka sak dan chu maw. Khelhna chu khelhna ahi chia puang ngam hi ve. Tulai a nuamlou ka sak. Pathian thugen khenkhatte bang leh khelhna bang leh khelhna puang ngamlou hi den dun. Mi kua hia mitmei veng chih khawng ken chu maw. Hangsan taka Pathian thu gen ngamlou. Pahtakhuai sa lou kei. Johan kha hichi phekphek na mah in chin a si a leh a ngawng kitansak. Aman chu khelhna va luh vengveng mai. Herod zi, Herod in kha a sanggampa that in chin a zi laksak. Huai leh Johan in na sanggampa zi na laksak khelhna hi chia va kawk leh a zi lungkim theilou in chin a ngawng tan di hon plan. Thudik gum a si ahih ziakin a tangthu tuni tan a gen ngai ana hi dan hi. Mang ngeilou di. Vangam ah leh mang lou lai di. Huai lam pen i text ahi kha lou ziak sau kon sut kei dia. Ahihleh, Jordan lui a baptisma pe dia hong pai, mipi hong pai sukte kiang gulsuante aw, kisik lou pi a ken hon baptis theilou, ana chih leh, mipite'n hichia chi uh ve. Kou Abraham suante kei ve ua. Na lungsim un Abraham suan ka hi chi kei un. Heipi singbul a kikoih. Sing a gah hoih kei leh a kiphuk dia hi. Nou leh na maban uh a gah a kilang lou ahih ziakin kisikna tel lou baptisma hon pe lou di. Suksiat a om di na hi uh. A chih leh maw. Tang 10 toh 11-na Juda mite hong pai un chin. Ahihleh bang hita ka kisikna di uh. Kon sim di uh tang 10. Huan, mipite'n a kiangah bang ka hih ding ua leh a chi ua, a dong ua. Huan aman a kiang uah, kuapeuh puannak nih nei in a neilou kiangah hawm hen. Kuapeuh an nei in huchibang mah in hih hen a chi a, a dawng a. A kisikna di uh. Direct taka hit suk e me. Ahihleh bang hita ka kisikna di uh. Chia a dot khengkhang uleh maw. Johan in, kuapeuh puannak nih nei in a neilou va hawm phot ua. Kuapeuh an nei leh a neilou va hawm phot. Huai lai a condition uh maw, Judate a siat a se mai chi. A nei ngalten i theihsiamna din armai ra dim zen a silh senglouh a neih lai ua, puan silh di neilou leh a inn kim inn kiangte uh om. Huai banah, an nei vanglakten a kum a sim nek di a neih lai ua, a inn kiangte uh upate pau kon zatsak dia i pau nak, meikuang paisuak. Meikuang paisuak i chih kha, a thuk tunga a suan di omlou in chin, a huan di omlou chih a meikuang paisuak suak. Huchidan mi tampi om lai ua, nou na nek uleh lungkim mai, midang hehpihna nei theiloute na hi uh, midang itna lungsim na hon neih chiang un kon baptis thei. A kisikna du khat hi mai ve maw. Mahni chauh kideihkhop. Hiai dan kideihkhopna tuni a kipan ka hih nawn kei di, huai dan lungsim ka tawpsan. Huai dan kilehngatsan in ka hon zuan na chih uleh kon baptis thei. Huai zoh nung a maw, siahkhon mite hong pai un chin. Kou bang a ka kisikna du chih leh tang 12na kon sim nawn di aw, na ngai du. Tang 12na, huan siahkhon mite leng baptisma tang dingin a hong ua, a kiangah, Sinsakpa, bang ka hih ding ua, bang a ka kisikna du, chi dan ve. Huan aman a kiang uah, Hon sehsak val uh va khon nawn kei phot un. Hih fuh kisa khol dia gingta lou ve maw siahkhon mite. Bang a ka kisikna du a chih leh, hon sehsak val uh va khon nawn kei phot ua. I gei i mai maw. Inn khat a 100 don dia chih amau 200 khong dong uh. Huchia ne guai ziak un, hiai a val a ka don sek pen tuni a kipan khelhna i chih ka thei, ka hih nawn kei di chih lungsim put nei a, huai hih nawnlou dia hong kilehngatsan na hih chiang kon baptis thei chi. Ne guten leh maw, i nek guk i tawpsan a ngai ta. Huai zoh nung a sepaihte hong pai uh ve. Tang 14na kon sim di aw. Sepaihte leh baptisma tang ut a hong pai un chin. Huan sepaihten leng a kiangah, Kou leng bang ka hih ding ua, a chi ua, a dong ua. Huan aman a kiang uah, Kuamah hiamgam in force in hih kei unla, dikloupi in kuamah hek kei unla, na loh uah lungkim un. Manipur khong bang, hiai lam chu ka thei kei, Manipur khong bang. Etsakna dia, encounter, tua mi khat in a kaisang ut ziak a pistol hoihlou khat khong pawt in a muanmoh khat delh di kaplum a tung a pistol lem koih. Promotion ngah a gei. Police te tata a duh gawl i lai Manipur khong ah. Tuma leh crore 3 man drugs hon pua police te man uh. A mi man dite kiman. Lungkham huai thou. Hiai a gen in lou leh. Sepaihten kou bang a ka kisikna du a chih leh, kuamah force in hih kei unla, dikloupi leh kuamah ngoh kei unla, na loh a lungkim phot ua. Huai dante ka hih ta di, khelhnate ka tawpsan di na chih leh kon baptis thei chi. Huaiziakin ngai leh, college kaite leh i kisikna di om chiat. Laisim laite leh, mi na omte leh, huan a office kaite leh, i sep i bawlna chiat a khelhna neilou ki omlou ahih chiang a, hiai dante hih nawnlou din ka thupuk. Huai khelhna lehngatsan in Jesu nang ka hon zuan. Chia Jesu lam na zot leh Toupan kisik a hon pom ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Kisikna Toupan a ngai poimoh. Ei ut dan chu maw, rehab center khong thu i va gen chia a lungsim dia ka ngaihtuah chu, nang zaw na pianthakna dik ve aw, hileh na kidek zou kei ahi maw, chi leh ut a ut di dan uh a om hi ve aw. Huai lah Bible in deih lou. Pianthakna chu dik hileh kidek zou lou. Chi maw, mi na muh dik leh chu kidek uh. Duhpipi leh hilou mai ngai. Nang a bang a na kisikna di. Unaute, na kisikna di om e. Huai ban ah hiai en dia. Pathian in ei mahmah i kimuhkhiak di deih ahi diam ka chihna khat om hi. Jakob tanchin kon gen zual deh. Jakob kha a min, a meaning hoihlou ka sak dan, zuauhatpa chihna hi ve te la. Khempa chihna, en i min di khong Jakob khoi phuak a. Khemhatpa chihna. A min pawkha lou te leh mi pan a pa kiang a Esau ka hi va chi te leh. Zuauhatpa hi na mah in chin a min pawkha thou maw. Min pawkha lou kitam thou maw, khenkhat Lamka pasal thum om chi, khat pen Joseph, khat pen Daniel, khat pen David. Zu dawn dek kuan deuh gige. A zu zuang nu Mari. I min te uh i puak khak lou thei dan. David zu dawn, zu zuang nu Mari hi zenzen. Kan gen nop, Jakob in chu a min pawkha ka sak dan. Khempa, zuauhatpa chihna hi na mah in chin a pa kiang Esau ka hi. A pa leh chu na muang mawh zek. Hileh tangthu i theihsa ziak kon shortcut dia. A upa vualzawlna di tengteng laksak. A pu kiang a va taimang in kum 20 ei ve a pu nasep. zi loh a kum 14, belam ching a kum 6. A kigawm a kum 20 a pu na sem. Zuau gen kithaman kei thou. A tawp a zi leh tate hon nei a, belamte, bawngte, hau a, sakolte bangbang hiam a neih zoh nung a upa kiang a, a upa toh kimu dia hong pai uh. Ama ngaihtuahna dan dia ka gintak kha chu maw. Kum 20 lawmlawm a upa leh heh nawn ngal ken te chi chu hi peuhmah di. Hong pai, a chalak dan hong pai a leh maw. A zi a it louh pen toh a tate a masa a paisak in chin, ka upa'n a thah leh kou taimang man di chih dan hi tel lai ve, a zite a dia leh uthuai kei thou maw. Hichi pi khong leh Pathian in zang, a tawp a, a upa toh hong kimuh ma deuh a zan a, Pathian toh hong kibuan uh hi vo. Pathian toh hong kibuan ua, Jakob leh chu hat mahmah di. Khuavak dek kuan a Pathian hon khah uh, khuavak di ta. A chih leh Jakob in non vualzawl man khah lou di. A tawp a a khel meksak in chin Pathian in Jakob a dam sung teng a khelna a buai chih dan hi. Hileh tawptawp a a vualzawl ma deuh a Pathian in a dot. Na min bang a? Na min bang a? Pathian in Jakob ahi chih a theihsa ahi ve. Hileh huai mun a Pathian in a etkhiak khat om hi dia ka gintak chu maw. Esau ka hi a chi lai hiam chih enkhia hi dia gintak hi. A ziak chu a pa kiang a Esau ka hi chi ahi chia. Huai mun a chu maw. Jakob in Toupa non thei. Zuau hatpa Jakob ka hi. A hihna diktak Pathian kiang a a gen leh, zuau hatpa Jakob na hi nawn kei dia, namte pa Israel na hita di chi'n Toupa'n a min kheksak. Toupa khial mah ing, ka hihna mah toh na kiang kon zuan. Ka im thei kei, chia na hihna mah toh Pathian na zot leh amah ngaidam dia mansa ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Toupa'n mahni kimuhkhiak a deih. Hiai a en zual di leh. Bang ziak a Pathian in Adam leh Evi ngaidam mai lou ahi diam? I question uh leh hi sek thou e maw. Huai singgah na bawl se dah mai leh. Bawl khin ta. Aia, a nek khak uleh ngaidam suk mai leh hoih dia, chi pawl om uh. Ngaihdam theihna din chance a pe voi Pathian in. Singgah sia leh pha theihna hon nek zoh a Pathian maw nitaklam ni nem a va pai in chin, Adam, Adam, koi a om? Huai kha Laisiangthou siamte'n a sut uleh, a omna theilou ahi kei a, a kipuan dia deih ziak hi di chi uh. Adam koi a om a chih lai in Adam hong pau in chin, Toupa na aw ka za ua, vuaktang ka hi ka kithei ua, ka na kisel uh. Huai a Pathian in maw chance a piak nawn, vuaktang na hi uh kua'n hon hilh ta, question ngen a pai suk e. Huai zoh a Adam in dawng nawn lou in chin Pathian in question khat dong nawn. Nek louh di ka chih singgah ne na hi ta uh maw? Huai Pathian in a question a dot lai takin maw, Adam in hi Toupa ka ne kha ka khial chi'n Pathian kiang a kitulut leh i story uh tuam dia gingta kei ve ken chu. I tangthu tuam di. Hileh aman maw a zi ngoh. Ompih dia non piak numei non pia a. Huai a leh maw Pathian thupi ka sak dan. Evi leh chance pe phei lai ve. Numei na thilhih bangchi dan a? Huai lai takin Evi in, Toupa kei ka hi, kei ziak ka hi chi'n. Ana kitulut leh i tangthu tuam teitei dia gingta lai kei ve. Huai chih ma lak ah gul ngoh. Gul in hon khem a. Pathian in gul kiang a bangchi dan e chi nawn lou ve, amau hinna kha neilou ahih ziak a hamsiat suk gei. Chance a piak chu mihingte chauh. Kisik hetlou ve hiaite. Huaiziak a en leh kisikna toh kisai. Na nek na dawn hiam, nek guk tak gukna hiam, bangbang hiam khelhna na bawlte, midang na ngoh sung teng Pathian a ngaihdamna na gamla chihna hi. Chinglou kei ka hi Toupa. Huaiziak na kiang ka hon bel. Na chih leh Toupa nang ngaidam dia mansa. A ban ah bang ziak a David kingaidam a Saul kingaidam lou se diam. A nih uh a kisik uh ve. A kisikna thute uh hiai Bible te kigelh. A tangthu neuchik in kon gen dia. I hun lem lai. Tomchik i ding tou zual uh aw. 20 minutes khong om lai. I kiza di. Na mel uh apan na tou a kham chih leh chiang lou tel. A man man tou thei e. Na ngai dia leh hiai ah. David toh kisai kha kon gen masa dia. David kha tusun a leh kon gen zual bang in a. Khatvei inn tung lam a va pai tou leh a dak leh numei khat kisil gal mu in chin. Kidek zou lou hi din va samsak. Mi khat in chu maw, a numei nu leh bathroom a kisil leh hi mai voi, chi dan e. Bathroom a neilou hi mai thei a. Hileh sepaih sap khat zi a. A pua kisil khat kidek zou lou hi ta. A samsak a, a room a a pi a, tulai pau kon zang dia, a room sung a rape. A luppih zoh nung a paisak. Kha khat hiam nung a naupai ka, ahihdan hong kithei in chin, nau ka pai chi a hilhsak leh, David in a khelhna khuh sawm in chin, a pasal Uria a duty na mun a sam in, suti kon pia, na zi kiang va giak aw. Uria dia ka kingaihtuah leh maw, tulai dan i leh, as kei kumpipa'n hon thei, kichi lai depdep zomah. Suti bang hon pe zomah. Hichia dawng e ve, melmate'n ka gam hong sim dek lai in kei ka zi kiang ka lum hithiat thei kei di chi ve tel a. A zi kiang giak utlou. Huchi chiang a, a zi gai deuhdeuh di chiang a, hong kilang deuhdeuh di chih thei in. Zu pe kham ei ta ve David in, Uria. Zu kipe kham leh, a zu kham lung in, a zi kiang va giak thou na ve chi. Zu pe kham, pai dia sak leh, amah guard-te kiang a giak zomah. A zingkal a kha, David in a plan teng fail gai chi a theih chia, lai khat hon gelh vo chia chi zauhuai khat. I a commandant pa a di, hiai, Uria, duty na mun a kon sawl kik a. Duty na mun hong tun chiang melmate hong kuanna dia, kuan sak unla, melmate hong kuan chia sepaih dangte ki withdraw sak unla, amah ana that sak un. Suai kai in chin. A si di pa Uria mah posak. Duty na mun a tun chiang a, Abner, a commandant pa'n ana sem khia in chin. Kumpipa thupiak ahih chia zuih louh theihlouh. Huai lai a Philistiate toh kidou den uh chi ve. Philistiate hong kuanna di mun tak a, hiai Uria toh sepaih bangzah hiam sawl un chin. Thakhat a Philistiate hong kuan uleh sepaih dangte'n ki withdraw san uh, taisan uh. Uria huai mun a that. Tulai dandan a phone khong om i leh chu maw. Huai lai takin kumpipa David a di phone hong ging dia ging kei. Kumpipa, melmate'n Uria hon thahsak uh. Huaiziak chia lungsim khat a kipak din, hong kap sim kham di. A lehlam nga din nui zualzual kawm zomah ni. Kipak guk di dan. Tun chu a zi gai hela a nau phik leh leh poi nawn kei a pasal si ta. Huai huchi lai tak a maw. Pathian mulou a sak leh a inkong hong ging i vo. Hong kiu. Zawlnei Nathan hong lut a, gentehna khat hong gen i vo. Kumpipa, en di, na gam a thil deihhuai hetlou khat om. Mi hausa mahmah khat in belam 100 nei in chin, a inkiang pan khat chauh nei. Hileh huai mi hausa pan a nopbawlna dia a inkiang pan khat a neih gawhsak ei tel voi a chih leh, kumpipa David in tua mihing kua a hing nawn kei di, thah dia hi chia hong kikou khiak leh, Nathan in, tua ka mi gen pa maw nang na hi. Huai lai a David in zi tampi nei ta. Na invengpa zi luppih chin a, a pasal that lai chin a, huai mipa a hing tak kei di na chih leh nang na hi a si di. David kha hong khup puk mai. Sam 51 kon simsak ka chih bangzah na mu? 27 e. Na chih bangzah na mu? Tang 9 tan chauh ahia maw? 10 val om di ve maw? 19 mu leh om di. En aw leh. Hiai gen, na toh ka, amah kimohsa, Pathian lam i mi mohsa lou. Ka thulimlouhna, ka khelhna, ka mohna, ka gitlouhna, ka, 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 ka chin. Kuamah dang ngoh nawnlou a, amah leh amah khial ahihdan hong kimuh chia, Pathian in ngaidam hi ve. Adam chu midang ngoh, Evi leh midang ngoh. Midang ngoh kisikna tanching zoulou chihna hi. Naute, khelhna thu a maw, na khelhna bawlpihte na ngoh sung teng Pathian nang a lunglut lou chihna hi. Kei ka hi Toupa. A Saul pen ahihleh Israelte kumpi masa penpen ahi a. Israelte kumpi hong kipuak chia Pathian in Saul kiangah Amalekte na dou di, na thah vek di chia thu pia. Huai leh a ziak om hi vo. Israelte Egypt akipan hong pawtkhiak ua gamdai a thumvei, tulai pau kon zang dia, Amalekte'n thumvei na ambush uh hi. Pathian heh tinten in Kanan gam hong tun chia phuba lak di chi hi mai. Huai kha Saul toh sepaihte kuansak, thah gai vek di. Kuan uh, zoh leh hon zou uh, tampi leh hon that uh, hilele bawngte, belamte a thau thau Pathian kianga kithoihna di hi lai ve, hon kai uh. Kumpipa Agag a hing a hon man uh. Inn hong tun chiang a, a inkong hong kikiu. Pathian zawlnei Samuel hong pai in chin, "Kumpipa, Pathian hon sawl bangin na vualzou nau maw?" Chia hong kikup pat uleh, bawng hon kaihte hong ham se hi. "Hi, vualzou nge," chi pat leh bawngte hong ham. Ahihleh tua hamte lak koi a bangchidan? "Hiaite maw, Pathian ma a halmang kithoihna dia ka hon tawi." Eni tulai khovel a confuse huai ka sak mahmah chu, ei khawng hileng, zawlneipa hileng, As, gal hiai zah lak a Pathian a di non khenkhiak, mi thupi na hi khong kichi lai di, presence of mind leh non nei e. Chi dia hoih se. Huai dan khan confuse sak pahpah chu maw, khovel a. Hi leh maw. I zawlnei Nathan in, Samuel in i chi a chi ve. Huai kia hi kei, a kumpipa uh leh a hing in hon man teh. Kumpipa hing mat kichi nidang a te practice ahi chi ve. A ziak gam khat leh gam khat a kidou chiang ua maw. A vualzou penpen ten a kumpipa uh a hing a hon man ding chin a kawng a khau a hon khih ding a kholak ua. Numei naupangte kiang a leh zou i hi chi a proof na dia. A kumpi a hing mat sek uh chi dan uh. Hi leh huai chu Pathian thah dia chi. Kumpipa leh hon kaikhia uh. A kaikhia sak a. Samuel in a ngawng a a tan a. Pathian in maw, thah gaih dia chi. Hon thupepa thu na man louh ziakin, aman nang hon deih nawn kei. Na hihna na invengpa a pia. Huai in chih leh maw. Kumpi Saul hong kap e. Ka na khial ta. Toupa thupiak leh na thupiak ka na bawlse kha hi, ka na khial ta. Chi a hong kap kisik. Hi leh a ban a sentence khat hon behlap in chin. Mipite thu ka na mang kha a ahi, chi. A khelhna mipite ngoh ahi ve lai a. A galdoupihten kha, kumpipa hing mat mai ni, belamte kai ni, chi a, mipite ziak ahi chi a khelhna mipi a ngoh leh, ngaihdamna tang lou hi vo. Huaiziakin khelhna toh kisai himhim in a kuamah ngoh di nei kei ni, Toupa chinglou mah ka hi, na ma ah kong kitulut. Ka khelhnate tawpsan utna lungsim leh, lehngatsan utna lungsim toh, na kiang kon zuan na chih leh, ngaihdamna om hi ve aw. Huai dingin tuni taklam thupukna la leng ka ut ahi. Kisikna tua tengin kon zou dia, subject khat zou pan. Leh a dang chu, example khat hon pe ding a chiang zou mai di ka hi. Ginna a san di chi'n chin. Ginna toh kisai ka gen, ka lungsim a om kha na khat. Hiai kha, a taktak hilou e, tua kon gen dek hilou e. North America gam a Niagara Waterfall ahi kon gen dek. Waterfall kha ei pau a nga kik maw leh. Kilet kha kei thou maw. Bang ziak a nga kik kichi a i chih leh, nga kha hia vak toutou in huai mun a tun dek chiang a kal tou zou lou i chi a kik. Ziak a nga kik kichi ve, phuak fuh mahmah uh. Hi leh sapten waterfall ei pau a nga kik. A leh dan tak di leh chu fish return. Or vaipau in machli piche mur. Vaipau bang a leh theih sunsun ahi sam chia chi sama. Machli piche mur kha nga kik. Ana leh Niagara Waterfall a kha. Tu mai na Biaksan in na thei kha lai dia maw, tua Burma lamte GBC hong kai Nemsian Sankim kichi. Tua North America gam a tung a. Zan lam huai mun ka va pha uh chi a lim la khon khak in. North America a tua Niagara Waterfall kichi kha mi a sang a sang a simin niteng a et uh. Ni khat Charles Blondin kichi na. Hichia news a hon suah chi vo. Huai Niagara Waterfall tung a khau khat zan ding a ka khe a zui di ka hi. A mu nuam ten tuni a kipan in ticket a lei thei di. Chia hon zuak leh tampi'n mu nuam uh chi. Lei a lei uh a tawp a, a sum leng tam, a mi leng tam chia amah chauh a handle haksa sa in, a manager dia a pu va chial in, a pu min Henry Colcott kichi. Pu, hiai nong saisak di. Na hi leh, a pu non sai. Mi tam a tam a sang a simin hon lau ticket. A ni a hun hong tung. Huai waterfall tung a khau hon zan in. Mipi a ticket la tengin en uh. Aman kha a kibalance na dia wheelchair khat ahi a zat. Chair khat zangin. Chia hon zui chia kibalance na dia. Huai khau khat hi chia zan hi chia hon zui. Oh, lo lan zui, zui, zui. Tawp a gal khat tung. Mipi a ente kiang a question dong in chin. Tun zui kik thak nawn leng ka zui thei diam, non gingta uh hia, chia dot leh mipite'n, hi, zui thei di na hi, kon gingta uh, zui aw. A leh question khat kon dong thei lai diam, hi, hon dong aw. Mi khat tusak in sawn leng ka sawn thei diam, non gingta uh hia, hi, sawn thei di na hi, kon gingta uh, tusak aw. Ahihleh hichi telan gingta na leh khat hong kivolunteer uh la hong tu a leh kon sawn di. Ka mah pau nawn se lou chi dan. A lungsim a maw. Hon kiatpih kha leh. Ginna ahi nawn kei chihna hi. Khatveivei chia Jesu gingta chihna, den chia van gam tung kei daih leh. Na muang zou kei chihna hi. Huaite leh i gen chiang sawm di hi, tuni taklam in bel i zou vek man kei. A tawp a, kuamah lah, Hong tu ngam omlou chia, a manager di a zat a Pu Henry Kolkot sam in chin, Pu, nang nong tut mai ngai. I show bawl pai theilou. A pu lau a lau a hong tu che. Hong tu in chin, hong tu. Awl deuh a non sawn di. Ahihleh hong tu. A sawn di pa Charles Blondin in a pu kiang a gen ken thupi ka sak dan. Pu, na lau leh leh nang na pan lou di ahi. Nang na pan leh ken hon sawn theilou di. Hong kisawn uh. Hong pai uh. A lailak vel hong tun a, a pu'n a nuai lam en kha in chin. Lau ahih chia hong pang ahi ta ve leh pu. Amah a pan chia kha hong ling in chin, a balance, ki balance theilou ahih chiang a. Malam la pai theilou, nunglam la pai theilou, lai a buai, a buai. A sawntu pa'n, Pu, nang na pan chia ken sawn theilou. Yen leh Christian hinkhua leh thou. Buaina haksatna in tua ei i pan chia veng tuanlou na chi uh hia. Hon sawntu pa kisawnsak leh la hi mai chi aw. A tawp a a pu'n, huchi ahihleh lungmuang takin ka tu di hon sawn aw. Lungmuang taka a sawntu pa muang a a tut leh a gal kai chi. Hotdamna thu a leh maw, en leh. A zalou hilou hang a, a theilou leh hilou hang a, hiai dan hon gen kha nailou hi vo. Kei gintak dan banglou hi vo. Nou a na zat sung teng uh maw, ngai o. Zat theih nailou phot. Hiai Laisiangthou pansan a i gente pen thudik in hon pompih phot leu chin. Gen lutna di. Huaiziakin hon sawntu pa'n hon sawn dandan, Toupa nang kon muang, kon gingta. Chia amah zuan din kisa leng, ginna toh kisai khat kon gen chiang lai dia. Huchiin zou di ka hi. I pasal khat gamvak in chin. Kawl tung a pai kha chi vo. Kawl tung a pai kha, pai a tawptawp a suang khat sik tal kha in tolhsuk. Tolhsuk in chin na man leh si di veve chin a kiang a khaugui khat mu chia bawh phei di chia bawh leh man kha zenzen hi vo. Kiluai. Kal tou dia chih chia la sang lou tai chia kal zou lou. Khah mai dia chih chia la nuai lam tuk suk lou te lai chia khah ngam tuan lou. Chiang kikou. Ka aw za na om uleh panpih ka ngai e, hong panpih ua. Chia kikou, kou chia tawp a nuai lam a aw khat hon za. Tua ka aw zak kua na hia, hong panpih aw, kua na hia, a chih leh, a aw zak in, Jesu ka hi. Hon chi lai, Jesu aw chu tua dan kiza lou hia, ginna gen dek maimai ka hi. Jesu ka hi a chih leh, buai ahih chia Jesu nak gintak lou te leh ve a mi pan. Jesu nang kia kon gingta, hong panpih aw, hong kin aw. Jesu non gingta taktak maw. Hi, nang kia kon gingta. Ahihleh huchi te la, kei hon gingta na hileh na khaugui let kha aw leh, kei a nuai a ka na pang di aw. Khaugui let kha aw, tu chi a. A aw leh za, ahihleh amah chu mu chia lou. Khah ngam lou, Jesu non gingta lou maw leh, chia dot leh. Jesu nang kia kon gingta, hong panpih aw. Ahihleh na khaugui let kha ve. Tawp a khah ngam lou in chin. Jesu lou midang in hong panpih zaw mai ua. En di, Jesu gingta chihna hang a i khaugui let i khah ngam lou hun tam lua na chi uh hia. Khah mai leh zaw dam di ve. A sia i kihih kei leh, i inn luah a man di kidaih lou di. A sia i va kilak leh la thou hia. A question om ahi tham a. I hinkhua i tuah. Hilele hiaite khelhna hi tuni a kipan hih nawnlou din thupukna ka la. Ngawl leh ngawl zaw, thuak leh thuak. Jesu ka tel zaw. Huai in maw, i ginna hon hih at zaw sem huan a, ngai leh, amah i muanna hong kibehlapsak. Huai in i kisikna leh hon taklang ahi. Huaiziakin den chiangin a, hon na pom kei kha leh. Ka khaugui let kha in den chiang na pom kei kha leh. Den chiang Jesu sang chin kingawl zou kei kha leh. Kidalsak kei ni. Na khelhna hia na theih. Toupa'n hon khoih khak hia na theih. Hih nawnlou din thupukna bawl inla. Huai khelhna lam leh ngatsan inla. Huai lam ah sawltak Paul in khelhna toh kisai in a si in hon pom un a chih bangin. Huai lam chu kei a dia khoih thei lou. Hileh huai teng a ngaidampa Jesu tuni'n ka hondampa din ka tel, amah ka sang. Na chih leh, tua in na kisikna taklang a, na taklang a, na ginna hon taklang ahi. Huai dingin gingta ngam di, muang ngam di, tawpsan dite tawpsan ngam a Jesu bel din Pathian min in i kichial uh ahi. A thu i genkhiakte Toupa'n i tan ah vual hon sawlsak ta hen. Tuni tak chiangin a, huai i gin di pan bang hon hihsak a, bang ziak a ken amah gingta di chih gen lut nawn di a, huai chu Toupa'n phasak leh sapna bawl di, thumna ka hon nei di. Toupa, tuni taklam hun hoih hun manpha na hon zatpih a, mikhial mangthang ka hih lai un a, mihing lampang a lamet di khat leng om nawn kei a, Suahtak theihna di leh lampi mihing lampang a om kei a, huchih lai in a, kisikna tungtawn a, huan a ginna tungtawn a, khelhna akipan suahtak theihna lampi na hon bawlsak khak ziakin na min ka phat ua, na tung kipahthu kon tun uh ahi. Hehpihtakin Toupa, mihing lampang a hotdamna thu ah ka hih duh a om het kei ka chih lai un a, khelh tawpsan ding Toupa na hon phut a. Tua pen leh Toupa tawpsan zohna zaw kou a om kei, na Kha in na sep kei leh. Hileh Toupa na Kha in na sem henla, thupuk dite thupuk ngam din, tawpsan dite tawpsan ngam din, nutsiat dite nusia ngam din, gin dipa, belh dipa, ging ngam, bel ngam dingin Toupa na Kha in hong phawng halh inla, hong khanglou-sak inla, hong muchiansak lai in chi'n nang ka hon chial uh ahi. Kou theihna hiam, kou sia leh pha theihna zang lou a, Toupa nang a na hon houpihna bangbang sang siam ding leh huai mah thudik a pom ngam dingin Toupa ka lungsim a hon houpih zom in chi'n nang ka hon chial uh ahi. Tuni tak hun hoih khat ka nei lai uh. Tua na ngaihdamna thu Jesu tungtawn a na bawl gen dek ka hi ua, message tengteng lak a manpha pen leh ka sa. Huaiziakin hiai Jesu Khrist thuakna leh ka khelhna man na piak uh tungtawnin hon houpih in chi'n kong thum uh ahi. Thupina leh pahtawina nang hon khusak in, hon it a na hon tatna ka hondampa uh Jesu Khrist minin ka hong thum uhi. Amen. Hiai tengin i zou nawn uh aw leh.